Assalamu alaikum. Respected organizers of FINA, first of all, I congratulate the organizers for making such a mega art camp, the art of Badkal, using the star wars like Ali Faisal and Dr. Salman, Dr. Sajuddin, and all other Prakash Nayak, and all other doctors, Dr. Lada, all other doctors. And of course, when they came and invited me, I can't say no. Most of my patients, about 90% of the cardiac patients of Badkal say I am treating for last 15 years. So I can never say no to them. That is why I was blessed that I came yesterday night. And as you know, most of the youngsters are getting sudden heart attack, and there is no way they can anticipate that they are going to have this problem. And there is really, especially Badkal areas, where they should do a reasonably good cardiac center. By the time they have major heart damage, and many people lost their life from the transport itself. And you know, most important in any heart attack is the golden hour. But unfortunately, our Badkal communities are not having that facility here. And I request all the organizers to plan an emergency cardiac care for those youngsters, those people who are having an emergency cardiac problems. We know the cause, but of course, blood pressure, cholesterol, diabetes, smoking, and all the family, so many factors, stress, job-related stress. Nowadays, the COVID is causing this, or the vaccine is causing but one thing is very sure, the last 5-6 years, the demand of cardiac treatment is very much increasing, especially in youngsters. Including the doctors, you might have seen the many doctors with the cardiac centers are also, cardiologists and cardiac centers are also at a sudden cardiac arrest. And even they are not able to prevent it, they are not able to understand that okay, I am going to get this problem. So the prevention is not 100%, however the prevention can be, there are 50 to 60% you can anticipate, you can identify the problems you have, the regular checkup and regular control the risk factors and take the medicine as per the prescription of the doctors, so that at least 50 to 75% you can reduce the, anticipate the event and you can reduce the event. Once again, I am requesting the organizers to plan for in and around an emergency cardiac center. Any patient gets the cardiac event, they should get the treatment within 1 hour of the event. Thank you, Dr. Yusuf Mukhlisa. Now I request Dr. Salman Salahuddin, another very prominent cardiologist from Astamines, Calicut, just for a few words. Thank you very much. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. मेरे भटकल के प्यारे बुजुर्गों, भाइयों और बहनों, सबसे पहले मेरे तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ इंडियन नवायत फोरम INF की। बहुत ही बड़ी नेक काम किया है उन्होंने कि इस शानदार से कार्डियक हेल्थ चेकअप का एक कैंप उन्होंने ऑर्गेनाइज़ किया है। तो सबसे पहले मैं रिक्वेस्ट करूँगा आप सब लोग INF की तरफ से INF के लिए एक ताली बजाएं, क्योंकि एक बहुत ही बड़ा नेक काम उन्होंने किया है। एक डॉक्टर होने के नाते मुझे पता है कि बीमारी का सही टाइम पे पकड़ना, सही टाइम पे इलाज करना कितना ज़रूरी होता है। तो इस मामले में INF ने जो काम किया है, एक कार्डियक हेल्थ कैंप और कार्डियक हेल्थ अवेयरनेस वाला काम, बहुत ही बढ़िया काम इंडियन नवायत फोरम ने किया है। और ऑल्सो थैंक यू कि मैं हमारे और हमारे एस्ट्रोमिम्स कैलिकट की टीम को इनवाइट करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो मैंने सोचा कि दो चीज़ बताऊं। मैं सुबह नाश्ता खाते वक्त मैं सोच रहा था कि दो चीज़ें बताऊं। पहली बात, सिगरेट स्मोकिंग।
ये स्मोकिंग इसलिए मेरे दिमाग में याद आ गया, कल ही मैं जब कैलिकट में था, एक भैया जी से मुलाकात हुई, यहीं का भटकल का ही है, एक चेकअप के लिए आया था, खूब सिगरेट पीता था। तो मैंने सोचा इसके बारे में बात करें, क्यों लगा सब, है ना। तो मुझे याद है जब ये एक कहानी, इब्राहिम साहब की एक कहानी बताता है, तो वो 20-25 साल से, जैसे कि हमारे जैसे एक भैया जी है, 20-25 साल से खूब सिगरेट पीते हैं, 1 पैकेट 2 पैकेट रोज पीते हैं 20-25 साल से। तो हमारे वहाँ एक बात मुलाकात हुई, एक चेकअप करना पड़ा, एंजियोग्राम करना पड़ा, 3-4 ब्लॉक मिले। उस वक्त वो एकदम से टूट गए, रोने लगे। और यकीन मानिए वो रोने लगे इसलिए नहीं कि उनके मौत का डर था, मौत से बिल्कुल डर नहीं था। हम सबको पता है कि मौत से हम डरते नहीं, लेकिन इसलिए रोने लगे क्योंकि उसके ठीक 2 महीने बाद उसकी बेटी की शादी थी। उसने इसलिए रोने लगे क्योंकि उस टाइम उसको एहसास होने लग गया कि वो बेटे की शादी पे नहीं होने का संभावना था। उस बेटे की शादी पे दुआ करने का मौका शायद उनको नहीं मिल पाएंगे। तो इसलिए हम सब सोचते हैं कि बीड़ी सिगरेट पीते से हमारे क्या है कि हमें रोज का टेंशन मतलब गायब हो जाएगा, लेकिन असली में वो चोर है। जब हम एक सिगरेट या बीड़ी पीते हैं, वो केवल वो तंबाकू नहीं जलाते, आप वो वक्त जला रहे हैं, आप आपके परिवार के साथ बिताने वाला वक्त, आप वो दिन जला रहे हैं जो आप अपने पोते पोतियों के साथ टाइम बिताने वाले, इसलिए वो एक चोर है। हमसे हमारे जिंदगी और हमारे समय चुरा लेते हैं। तो इसलिए इस कैंप और इस मौके के दौरान मैं दरख्वास्त करना चाहता हूँ कि हम सब लोग, हमारे अगल बगल में लोग होते होंगे जो हम सिगरेट वगैरह यदि पी रहे हैं, तो मतलब इस मौका लेना कि एक वादा करने के लिए कि ये हमारे लिए ठीक नहीं होगा कि हमेशा के लिए अलविदा करना। ये होगी पहली बात। दूसरी बात जो मैं बोलना चाह रहा हूँ, ये तो बहुत ही बढ़िया इंपॉर्टेंट काम है, जो रेगुलर चेकअप वाली बात, जो हम सब लोग यहाँ मौजूद हो चुके हैं। तो दूसरे एक शख्स की कहानी बता देता हूँ, तारिक भाई की कहानी। तारिक भाई बहुत बढ़िया मेहनती वाला बंदा था, दिन भर काम करते थे, सुबह शाम, एक छोटी सी परिवार, एक बीवी, एक छोटी सी बच्ची। तो वो उसके फैमिली के चेहरे में मुस्कुराहट देखने के लिए दिन रात मेहनत करता था, 5 बार नमाज पढ़ता था, लेकिन उसकी एक जिद थी, क्या? वो डॉक्टर के पास नहीं जाता था, चेकअप करना बिल्कुल पसंद नहीं करता था। तो वो बोलता था कि फालतू में क्यों पैसे बर्बाद करना है, कोई तकलीफ ही नहीं है तो क्यों मुश्किल क्यों ढूंढना, क्यों है नहीं। तो ऐसा चला, एक दिन एक शाम को अपनी तारिक भाई अपने बच्चे के साथ खेल रहे थे, एक सीने में जलन महसूस होने लग गया, छाती में दर्द। उन्होंने बोला कि गैस वैस कुछ होगा, जीरा वाला पानी पी लिया तो ठीक है हो जाएगा। थोड़ी देर बाद वो छाती में वाला दर्द बढ़ने लग गया। फिर भी बोला, बीवी बच्चे बोल रहे हैं कि चलो चलो अस्पताल चले, नहीं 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 चलेगा चलेगा कुछ नहीं होगा। लेकिन थोड़ी देर बाद वो धीरे धीरे बढ़ता गया, सांस फूलने लग गया, मामला सीरियस होने लग गया। अड़ोस पड़ोस के लोग उनके उठा के अस्पताल लेके चले, लेकिन बहुत देर हो चुका हो, ऑलरेडी हार्ट का बहुत बड़ा सा अटैक हो चुका हो गया। और वो पल, वो उस वक्त उसकी ज़िंदगी के आगे वाले सारे सपने उस वक्त ख़त्म हो गया। तो मैं ऐसे भाइयों और बहनों एक ऐसी गमगीन कहानी इसलिए बांट रहा हूँ क्योंकि तारिक भाई का इस कहानी का अंजाम अलग हो सकता था, हम बदल सकते थे। कैसे? बस एक रेगुलर चेकअप और कुछ नहीं, और ठीक टाइम पे शुगर चेक करना, बीपी चेक करना, कोलेस्ट्रॉल चेक करना, बहुत ही बड़ी इजी सा काम है। और ऐसे वाली कैंप, ऐसे वाली चीज़ों के लिए एक बहुत ही नेक शुरुआत है। आजकल की सोसाइटीज़ बोलते हैं कि ये जो सबसे पहले वाले लिपिड प्रोफाइल की जो जांच कोलेस्ट्रॉल के 20 साल की उम्र में करना चाहिए सब लोग, क्योंकि किसको ये जेनेटिक और हेरिडिटी से मिलता है किसी को पता नहीं होता। तो इसलिए वो पहले वाले जांच 20 साल की उम्र में करना चाहिए। और इस दौरान तो ये है मेरी सेकंड वाली पॉइंट, तो रेगुलर चेकअप हर व्यक्ति, आप आपके प्यारे, आपके फैमिली मेंबर्स, आपके दोस्त लोगों को रेगुलर टाइम पे ये जो सिंपल सी चीज़ें, ईसीजी, ब्लड प्रेशर, शुगर की जांच, कोलेस्ट्रॉल की जांच करने से
बहुत बड़ा आगे वाला फ़ायदा मिल सकता है। और मेरी ये जो इस कैंप में सब लोग आ गए, ये इसलिए एक शुरुआत है। और मेरी ऊपर वाला अल्लाह ताला से ये दुआ कर रहा हूँ कि INF की सारे लीडर्स को और इस कोशिशों को बरकत दे और आप सब लोग को लंबी उम्र और सेहतमंद ज़िंदगी दे। आमीन। बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। Thank you, Dr. Salman sir, for your kind advice. We have with us Dr. Ali Faisal Sahib from my heart. He is also equally well connected to Bhatkal like our Dr. Yusuf Kumble sir. Both are well connected to Bhatkal. So now I request Dr. Ali Faisal sir to give some of his very experienced person. His advice will be very beneficial to us. Assalamu alaikum. First, want to thank all the senior members of the Bhatkali community. Incidentally, we are all from the same college, Calicut Medical College, and three of us are practicing in Calicut. And my connection with this community basically started because there is a large Bhatkali community in Calicut. And one person I want to remember now is Syed Khalil Saab, who was one of the senior directors of MIMS. And because of that, Dr. Ismail was there. A lot of Bhatkali patients used to come there. And that connection continued and it still continues. And a lot of my known people are here. And I also want to pinpoint 3-4 people who are in Calicut. One is Wasim, Atif, Fayaz. And I really want to say that they are doing, Fayaz is here, they are doing really genuine work for the people of your community. When somebody comes, they take them around, they talk to the management, get the maximum discount for them. Till they go home, they are always there. Other person name I forgot. Aapka naam? Asif. All 4 are there. And this has been there for the last 20 years and since MIMS started. And we both worked together originally, Salman and myself. Shajuddin is there. And when we were in Maitra, we had an opportunity to come and conduct a camp here. And that was done by UNICEF, and it was in Welfare Hospital. It's a large camp. And when this was told, normally most of us don't go for camp because it was Bhatkal, because so many people come from here to Calicut for some reason. Though Yusuf is there, still people come there. Because of that connection, we thought we should come and see what we can do. So I was told that to talk about, they were telling there is a lot of people dying, young people dying because of cardiac problems. And one reason is, I always used to wonder in Bhatkal why cardiac disease is more. Because when I checked the data, because there is a lot of, this is a closed community, Bhatkal Muslims, no? There is a lot of intermarriage, same people marrying each other. So they say that one reason could be because of that, the higher incidence of heart diseases because of that. The second thing is the cholesterol. Salman has already talked. So, and he already pointed that cholesterol, there's no point in checking cholesterol after 40 years or 50 years. It should be checked when the young person is about 20 years, at least at 20. And that is very important. And the cholesterol values are going down and down. What they recommend is that there is something called as a bad cholesterol, should be below 100. And if you have a heart attack, it should be below 50. And the other common thing, what is now gaining a lot of publicity, is that something called as lipoprotein A. At least once in a lifetime, that blood test, I think we'll tell you when you come to us, once ek bar life mein check karna padega. And if it is high, you have to treat it much more aggressively. And without saying it goes that your diet, I know that you eat a lot of good food. I know the Bhatkal biryani and mutton. I think the non-vegetarian food is there at least daily. And I think there has to be a social awareness to reduce the kind of food what you're eating. And from the patients, we always tell the oil what is used. If I may say so openly, one is the use of palm oil and this coconut oil and all should be, as much as possible, should be reduced.
what they say is this groundnut oil, rice bran oil, ये सब यूज करना है कुकिंग के लिए, वो जरूरी है. And regarding exercise, there is a lot of talk about exercise. So how much exercise, when you should do exercise? So at least 150 to 300 minutes a week. 150 to minimum 150 up to 300 minutes a week, at least 5 days a week. And that is mainly fast walking or maybe jogging for younger people. And people who can afford some sort of a resistance training. Resistance training means taking some weights, 5 kilo, 10 kilo. Otherwise, when you become old, the muscle breaks down. This is also important. And for the younger people, the important message is that if you are joining a gym or health club, it is very essential that you just don't go and do heavy exercise immediately without checking. Because that also creates a lot of people having sudden heart attacks and all. And these people with high cholesterol should be treated. And one more thing to be checked is the sugar. And in this today's thing, one thing we forgot was creatinine. The kidney function also should be checked after 25 years of age. वो तो ज़रूरी check करना है. And maybe every year you can keep checking that. And whether, as Yusuf said, that whether we can completely prevent this, not possible. At least to an extent we can prevent this. And if there is any symptoms, then further investigation like treadmill, echo, ज़रूरी करना पड़ेगा. And of course there are major problems, angiography वो सब है. And और एक नया टेस्ट अभी हो गया है उसका, I think it will be there, and I don't know whether it is here. Maybe in Mangalore it will be there. Coronary calcium scoring. So if people above 35, they can't walk, or maybe the treadmill is not fully okay, there is something called a calcium scoring test. So based on the score, we can say whether this person is having a high chance of having heart attacks, more than 400, and it is not very expensive, 2,000, 3,000 rupees. That is becoming more and more in use. So this is what I want to say. So I was requesting that, so we can start this function, make the function short, so we can see more patients. And I congratulate the Navayati Forum for conducting this camp in such a nice manner. And I hope that, as he said last time also when I came, I thought something new will be here. I came 7 years back, but I still feel that there is not an acute care setting here. Emergency setting abhi bhi nahi hai either. So if somebody can start something for the cardiac, no, so you don't have to rush to Mangalore or to Calicut. So shukriya, bahut shukriya, all the best. I think the camp goes on well. Assalamu alaikum. My name is Dr. Shajuddin. I am from Calicut. I now work with Dr. Ali Faisal sir. What I noticed is that actually I came here for a camp 5-6 years ago with Ali Faisal sir. We were here for 2 days. Things has not changed actually. Two things. One is infrastructure. Infrastructure has not changed. Last year when we were leaving, on the second day when we were leaving, we were staying at the Yunus Qazia sir's home. At that time, evening, our train was about to start when a patient came with a pulmonary edema with a lot of breathing difficulty. Immediately we took her to a nearby center, then we shifted to Mangalore. My request is actually all authorities should try to set up a good emergency setup here, as Ali Faisal sir told. Next thing what is not changed is actually people know that actually I have a disease. For example, I have a disease, I have a diabetes, I have a cholesterol, but they are not that much aware of where to go, how to treat, how much is the target, how to go about. So detecting a disease is not the treatment actually. Once a disease is detected, it should be treated properly. People are not aware about that. I request all the authorities to make awareness of the risk factors. For example, yesterday I saw a lot of patients, almost 80-90 patients I saw. What I could infer is that actually a lot of people are not aware of the disease. Diabetes is there, HbA1c is 9, 11, 12 like that. Still they are telling my sugar is under control. LDL is 202, 210, I am under control. That is not the issue. We have to treat that properly. Then only we will get the maximum benefit. So I request all the authorities to make awareness of these risk factors. Yesterday I saw a patient, 40-year-old with a HbA1c diabetes level of very high, and she is not aware of her disease. It was newly detected. So today's HbA1c is a heart patient 4 or 5 years after.
She's a kidney patient after 4 or 5 years. So we need to tackle now itself. So I request all authorities to take proper steps to make proper awareness of the risk factor. Then only we can prevent the heart disease. Then I've seen a lot of students from Wisdom School. I personally feel that actually all of these kids require a echo screening done, because this type of students are these students kids may be having underlying heart disease which is undetected. So I request all of them should undergo an echocardiography, maybe here or somewhere else, so that to pick up the heart disease early. And for the youngsters, actually, there are a lot of panic regarding the young heart attack and all. Lot of things actually we know how it is happening. Lot of things can be prevented. Some of the things actually we can't prevent it actually. But with screening, actually, we will be able to identify certain diseases. Suppose I'll tell a story. 3 years ago, Talasheri, one of my patient, he arrested in Dubai. He arrested. He was 27-year-old. He was an engineer. He had a cardiac arrest. I don't know him actually. I got a WhatsApp message saying that telling that actually a particular person, 27-year-old, died at Dubai. So I replied in my family group that just tell the families to screen their relatives. Fortunately, actually, after 2 days, actually, the family came to me to OPD. They're from faraway place. When I screened, actually, that all the 4 siblings were having a heart disease. It was undetected, actually. So we took him to Maitra Hospital, where I was working previously. We did an echo, we did a screening. All the 4 are having a heart disease. So that is the story. Whenever a young patient or a young death is happening, always screen the family, siblings. It's very important. So that actually we can save the siblings. That is my request. Don't worry about actually, we have a lot of heart centers nearby. You can have evaluation and find the risk factors and treat properly. If you are having any doubt or anything, you can just discuss with any of us. Thank you. Thanks for the invitation. अस्सलाम वालेकुम. आमचे अल्हम्दुलिल्लाह आमचो कॅम्प वन हार्ट वन लाईफ कॉम्प्रिहेन्सिव कार्डियाक हेल्थ चेकअप कॅम्प हो 2 कॅम्प येता ऑलमोस्ट खतम जाते अशे. तोकडे पेशंट्स वाटेत इंशाल्लाह 5 घंटे खतम जातले. अल्हम्दुलिल्लाह आमकां जो तो रेस्पॉन्स आमी तवक्कू केलो ते बल्ली सुगट रेस्पॉन्स मिल्लो आनी मानशी बल्ली खोशयेन येवन सगळ्यो चीजो आपलो टेस्ट करून ब्लड टेस्ट करून बाकी सर जो तो ज़रूरी टेस्ट है ते करून गेले. आणि हो कॅम्प एक नॉर्मल मेडिकल कॅम्प आपण न्हय वो एक जराशी वन ऑफ इट्स काइंड कॅम्प हो. एक कॉम्प्रिहेन्सिव कॅम्प भली सर एक हॉस्पिटल एटमॉस्फियर आसला आमकां हिंगा. तो असो हेयन मानशे बल्ली खोश जावन गेले आनी मुतमईन जाले. इंशाल्लाह तुमची जो दुआ आनी तुमची जो सपोर्ट आमी बल्ली ताका एप्रिशिएट करतात. इंशाल्लाह. अस्सलाम वालेकुम. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू. अल्हम्दुलिल्लाह INF हर वर्षा काही ना काही असले कम्युनिटी बेनिफिट सबब नवी नवी चीजो आमची कम्युनिटीची अपलिफ्टमेंट सबब आणि आमची जो कोणती इदारे असे त्यांचे सपोर्ट करच्या आम्ही सामने येते वटे. फर्स्ट ऑफ ऑल मी आमचे गांवी हर एक फर्दाचो शुक्रिया अदा करता. आम्ही काही को नवी नवी चीजो या काही को नवी नवी चीज आम्ही हाडतात. अल्हम्दुलिल्लाह तुम्ही असले आपले पण वळखून असले जबरदस्त सपोर्ट करता. त्या सबब तुमचे सपोर्टान आम्ही काको इव्हेंट करता ते अल्हम्दुलिल्लाह कामयाब होता. आणि जो काही रकमान असले आम्ही ही नवी चीज आम्ही पुढे आजमावले आणि ते आता घेतले. अल्हम्दुलिल्लाह एक जराशेन आमचे सदर साहेब को बोलले जरा अलग टाइप ऑफ कॅम्प हो. वो काही आम कॅम्पा पर्यंत न्हय. हे अवेअरनेस आणि यंग जनरेशनची हार्टची हेल्थ आणि पर्टिक्युलर असले हेल्थ सिच्युएशन सब हो केल्लो कॅम्प हो. अल्हम्दुलिल्लाह आम्ही जो कोणते एक्सपेक्ट करते होते आमची रजिस्ट्रेशन विदिन कपल ऑफ डेज या 2-3 दिसा भितर आमचो स्लॉट फुल जालो. वी गॉट लॉट ऑफ एन्क्वायरीज को बल्ली आयली आणि अल्हम्दुलिल्लाह इतना आमचो हे खतम जालो. आता चंद पेशंट्स वाटे एक अलग निज़ाम एक हॉस्पिटलाची इंतजामात तेजे टाइप ऑफ आम्ही केले. डॉक्टर्स को अल्हम्दुलिल्लाह बल्ली खुश झाले. आणि जो काही आमचे पेशंट्स होते मॅक्सिमम पेशंट जो कोणते आमचे आयिल्ले होते आमकां सांगले आम्ही येऊ भिते होते आम्ही आज येऊन करूच्यान आमचो पोजिशन केल्लो हेल्थचो आणि वी विल टेक फर्दर ॲक्शन. हे आम्ही मेन चीज आमच्या INF आम्ही छाते होते. अल्हम्दुलिल्लाह आमचो मोटो अल्हम्दुलिल्लाह पुरा जालो.
आमची मनशां बेनिफीट जाली आनी फर्दर इन्शाल्लाह आयन वी हॅव लॉट ऑफ प्लॅन्स इन पायपलायन तेको इन्शाल्लाह आमी करतले इन्शाल्लाह आमकां तुमचो भरपूर साथ कास आनी ज्यो कांय रकमान आसले आमी हाडल्ली चिजन तुमी शाना बशाना येता इन्शाल्लाह आगेको तुमचो आमकां फुल सपोर्ट कास जजाकल्लाह खैर अल्हम्दुलिल्लाह आमचे ओवरऑल रजिस्ट्रेशन फॉर फर्स्ट डे पहले 900 प्लस होते एंड सेकंड डे रजिस्ट्रेशन सब 140 होते. सो पहिले दिसा अल्हम्दुलिल्लाह अराउंड 700 कन्सल्टेशन झालो. जो कोणते ते रिमेनिंग होते 920 चे ते आम्ही नेक्स्ट डे टाइम नातून रावच्यान तांकां नेक्स्ट डे आपले नेक्स्ट येता आयचे दिसा भितर सेकंड डे बदलान ते पोरने 200 प्लस आणि कार्डियक पेशंट जो कोणते एक्झिस्टिंग कार्डियक प्रॉब्लेम असले 140 होते ते आणि इशी वॉक इन आम्ही घेतले आणि ते रेफरलचे 60 होते 60 to 70. तो ओव्हरऑल आमचे इज बीन 452 वॉक इन घालून आज 500 येऊ आहेत. आज 500 आणि फर्स्ट डे 700. इट्स टोटल अराउंड 1200 पेशंट आम्ही डॉक्टर कन्सल्ट केला ते कन्सल्टेशन झाला. ते थोडी चिजो आमकां डॉक्टरशी सांगलो का बसलान अक्सर आमची माणसं मोर दॅन 50% माणसा कोलेस्ट्रॉल आहे त्याची जराशी तो कोलेस्ट्रॉल बोलन तो का बोलतात तुमची असो लाईफस्टाईल तुमच्या खानाची जो कोणती स्टाईल आहे तशी कंपॅरिजन विथ केरला को इशी का बोलता तो जराशी बोलता का बसला खाना बिना कंट्रोल केला आमचे अल्हम्दुलिल्लाह आमची समाजी सेहत सर वगैरे निकी आहे अल्हम्दुलिल्लाह बस खाना तो कंट्रोल करून आणि जरा आपली तब्येतची फिकीर धरून का बोलून आम्ही LDL जास्ती आहे HDL आहे हायपरटेन्शन आहे तर बोला केरलाच वाटे बोलतात. एक दोन पेशंट इसलिए मिलले का बसलान त्यांची शुगर मोर देन 700 800 900 ते तको त्यांना आरामातून सांगतात घेन नाही वो ऐसा ही है हमारा. तो डॉक्टर खूप परेशान जाता का बसलान अशी केरलाच राहू नये बोलून आम्ही जराशी अगरशी आपली तब्येतीची फिकीर घेतला इन्शाल्लाह डॉक्टर बोलता का बसलान वी आर गुड हेल्दी सोसायटी दो आवर लाईफस्टाईल आणि आमचे इटिंग स्टाईल्स आर का बोलचे मोर इंटू लॅविश आहे बट स्टील अल्हम्दुलिल्लाह आवर हेल्थ आर गुड बोल.